papagayam na imbag nga oras manan. Siyak manan ti pagayam yo amang kabkablaw kada kayo. Itinaragsak nga aldaw kan oras yo ita kanito. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ti surat nga intay basa kani drama itagundaway kat manipod kani pagayam tayo amaso saan na apudpud no anagan. Ngamsakbay na hello mampay kani Ma'am Imelda Valdez ni Danilo Abok kani Leonardo Collado kan Ma'am Perlita Collado. Kastoy man ti surat ni Pagayam Maso. Dear manang biyanang, sapay kumata nakaradkad ka kanayon adanunan to'y surat ko. Istorya akan ka ti kapadasak may papan iti babae. Kanayon nak ngamin idi amapaay kan ayat. Kat gapu iti dayta ay ayak unay ti bagik. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Ading Maya, adda ka di matla namnamakin ka. Ladingitak, Mang Masong. Numabalin, jak kayat ti makapasakit iti sabali ang tao. Ngam kapilitan mat nga ibagak da ito eh. Sorry, Manong. Ngam saan ka nga iayatan. Anya? Pasensya kan at talaga. Ulitak, jak kayat ti mang pasakit iti sabali ang tao. Ngam saan mat amabalin apaglibakak diriknak. Iso at ti makunak. Sumapul ka laangan iti sabali nga armam. Tauray anyat aramidak. Talaga ajak maisuro ti bagik nga agayat kan ka, Manong Maso. Pakawanan nak ko ma. Awan ti rumbang ikid daw iti pamakaon kanya kaling. Tawan basol mo. Sige nga ro, dading. Patuloy ako. Sige, Mang Maso. Pasensya ka manin ha. Sapay ko ma, tamapakawan na. Nasakit inagam ko na lang. Salang tinayparswa kastoy. Kalayo na kagmalmalas kan ayat. Kalayo na kamapahay. Matudugo na yan di pusok na lang. Ala, kasta talaga. Di ka mapukawan itinamnama. Adupay dita ti mabalin mo nga armo na nakaw. Nalang. Kita man ni kasinsin mo akar daw. Di mo't namin adaw anapaay. Ngam saan anapukawan itinamnama. Aging ga nakasarak iti asawa na ita. Tinakasingsingpet kan napintas nga asawa na. Nalang. Talaga akas ti baro, anak ko. Ramon ti biyag, dagiti babaro akas ken ka ti mapaay ken ayat. Magapapal nga rin dagiti saan anak kapada si tikastoy na anang. Sa anak ngamin anatayr. Ay sos, di ka kadyag sa uiti kasta anak ko. Taawan na iparswalaan. Adda, anang. Siyak da ita. Ay, siyak, tinaiparswa analaad. Ingka mga nan masaw, nalpas kamin anangan. Awan nga ko mga nanang. Ay sos. Ay na anak ko, amok ati manen pan nakapaay mo ti pagkaskastaam. Talagang sa awan gasat ko kinayat na lang. Saan lang kami nanay parso agwapo. Malasaksa mo tanay parso. Saan man atila ibagbagam. Magpeso mo na lang. Nay parsuak sa mapapailatan. Nay parsuak awan mangipapatig. Kahit da kami ngay akamang ti pamilyam amang ipatpatagkan ka. Kanda itaw tilaglagi pa masaw anak ko, Saan lang nga iti asawa, wano kaayan aya ti pakasarakam iti ragsak. Ti kang runaan apakasarakam iti ragsak, ket ni Apo Diyos anak ko. Nanang. Mala, agrubwat kakitday ta inta makimisa. Tapno maalay ayan tiriknam. Sige nanang. Sumurunuak tao. Nanang,
Kitaan nyo man bagay ko to'y purmak. Ha? Na? Ay, uwan! Bagbagay mo, anak ko. Apay, papanam. Nalang, simbangpit ka nung na Alicia manipula bro. Inak man pasyaran. Ay, katwan Amukmat ka at asigod akursunadam ni Alicia akalugaran tayaw. Wala lang. Mala, good luck ka, maso anak ka. Kunakla no sino tinagtuktok, si Kamat Gaya Maso. Sumar ka! Agyaman na ka, Alicia. Ala, agtugaw ka. Agyaman na kumanayin. Ayun, Alicia. Adla pa sa rabok anatang. Kapurpuros da kita. Pangpakbet anatang. Ay, wow! Nagmayatan? Agyaman na ka. Ang bayadak at akababain. Ah? Saaran? Itagkuhin ka na ita. Uwing gayam. Baruak pa'y lang aging gayta, Alicia. Kun amok abalasang kapay mutlahan. Ha? Kat numabalain. Ituloy ko kumamananti agaram kan ka. Jak na ituloy ite. Ta nag-abroad ka ngamin ite. Anya? Alicia, ay ayatin ka pa'y lang naging gayta. Saan ang nagbalew tiriknak kang ka? Nanang, nakasarita ko na Alicia. Nagkapuwak di balay da. Kahit, anya ngay, kumusta ti pa nagsarita yo anak ko? Okay mo nanang. Naragsaklat ta kasarsarita na Alicia. Saan ang nagbalew? Kahit, nagdaton kan kwa na. Uy nanang. Kahit, anyat ko na ngay. Sana nakatagari nanang. Nagulimag. Maawatak-latan sigurado anak laat. Ngamay, di na lamlamain agdato na kumalingkan kwa na. Kahit, sigurado kan itirik nam kan kwa na anak ka. Una lang. Ngamin, siguro nga gayatak ni Alicia. Sapay ko mata, aklunan akong. Tapno ikasarok kumatay. Ala, sapay ko mga raw, ta saan ka manan ama paay anak ko. Ay mga oras mo, Alicia. Ay, nasaya tayo may kamaso. At ang sakit din napatag nga ibagam Alicia. Ay, uwan. Kat may papanday to iti idat-daton mo nga ayat, maso. Ha? Ala, umay ka. Umunag ka pa nga umuna, maso. Ay, agyaman na ka, Alicia, ha? Agtugaw ka. Agyaman lang manin, Alicia. Aywan, adamanan itid ko natin keng ka. Karabasa, okra ken tarong. Kapurpuros launay da kita. Agyaman na ka. Adto ti bayad tinatang nga awit mo. Ay na, saanan? Jak pabayadan da kita, Alicia. Ay na, masapul abayadak dagita, takababain matkan ka, maso. Alan, awatan mong ti bayad na. Saanan ko nakman? Libre da ita, Alicia. Basta bayadak, irisok di tila miseta Pidutom tulatan no agawid ka, wan? Ay, saan? Jak alaan da ita. Anya gawin niya ko nang maibagam ka niya, Alicia. Aklo na naka din? Ay, saan maso? Ngamin adan nobyo. Kat umadanin ti pa nagkasarmi. Anya? Mabainak lamang ni bagay tagpaisokan ka ididamo. Iso ajak imbagbag ka. Alicia? Sana bali. Mabalin talat tamat tagpagayam. Kat may sakan to ko mga abay into nagkasar kami iti nobyo, kuwan? Sige, agawid akon. Sapay ko mata di nakagura, maso Sorry talaga. Ay, alam di bayad tinatang dali ti lamisetan eh. Kurang day ta Di pa nabayadan ti damong inyog ko iti. Balor ti dwagasok day day. Ha? Ay, sige. Magbit lang talahang ti bayad ko, masaw.
Awan! Awanan! Nadudog at talagang tayo pusok, nanang. Naparigat ako na yan. Gapoy, tipa ng papay na kanyang. Ala, relax ka lang, Tigas to. masaw. Di ka unay agladlading itanak ka. Basit la parikot dayta. Saan adayta ti mangidagilken ka. Kasta di ko na ayo, ha? Tapos ano na kayo tanday ito biyang ko, nanang. Hindi yun lamot, sakit na marikrik na kita. Nagsakit. Ay, ayaglaw na ito bagay. Apa, gusto hindi mo mas pasama kita biyang ko. Madus-dusa ka din. Hindi natin nagbasulak. Tapay, amay kaskas tuyak. Lumaminsan, sa napatas ni biyang. At nagrag-rag sa dami agladladingit. Ala, di ka mapukawan itinamnama, anak ko. Amangan no saan pa'y adimteng, tay talaga aparaken ka, masaw. Eso nga awatem, tigasat mo kin ni Alicia. Anya tamaw. Amangan no adda pa'y napimpintas, ken nasingsingpet ngem ni Alicia nga agur-uray ken ka. Wow! Lunahamin na na. Nakaya ko naman ako. Ganun to pa makasawa nga eh. Ito nakapsuda ko. Wow! Talaga hindi bastaus na kita babae. Sa distada amin. Naparigatan daw na ito'y puso ko paspasagitan. Awan limpyo babae tulubong. Pasig dami na suplana. Saan la ko man ana iparparswa na kita babae. Ay sos, saan man atila ibagbagamag? No awan babae akas kanya, ti saan ka kumaan na itao, anak ka. Kaya ko pa yan, sa anak ka na itao. Tamlo sa anak, masaksak na kastoy nanang. Anya, ay na saan na saya at dagita nga ibagbagam kunak mag... Basta nasakit din agam ko. Kangurang-kurang amin na babae. Masaw! Mano pwede kurang dito, Jeep, manong dispatcher. May sila ni Daddy. Ay, mabalin pa nga ron. Ay, sangbut. Pakidandan nyo man, kakabsat. Agtugawak man mat. Idindinan yun akakabsat. Tapno mapani tilugan. Sige, tandun na yung arudan. Ay. Di nakpadandunan ang si Kabrata. Imuna ka nagtukaw dito igig. Ha? Saan aga po ta babae ka? Kat mapan amin ang asimpat siya lagi titawakan ka. Ni, apa yan? Isod na kayo babae. Saan aga po ta babae kayo? Kat agpapa-importante kayo matang. Patas ko malang nga. Lalaki man wano babae. First come first serve ah. Ay na, nakasangpat tamatlangan na niya, masaw. Ni, agsao ka masaw. Unay mat dita nga misuot mon. Di na man kasarsarita, Berta. Ay, pakitulungan nakman nga ron, tanadagsan dato awit ko. Ureta may sa madlanga basit nga si Lupinti bit-bit mo. Pakibagkat mo man dato may sa nga karton nga kargak, tapakidagas mo itabalay men niya. Naglalay nga mo nga, Berta. Ano ka? Sinuswerte? Alamat tan amaso. Apa yan nga kasta kamatan? Suplado ka unayan? Dita ka! Masaw, inta makipangandita ka ruba, tanagayab damit. Ag-birthday ka no di apo ko ni Nanam Asintya. Da kayo latan di mapanalang. Pasig tumutla ang mamarites dagita dumar ay dita. Ha? Nagitintuman, nagsasayat a babae ti numero 1 a bisita da dita. Kagurgura akit kitaan dagita babae. Ado ti dumar ay ababalasang. Anyat amom ngay anak kaw. Ang mga numakakita ka iti balasang nga armamanan. Ay, saan? Yakpagan ano dagita babae? Ha?
Papaimportante dagita babae. Pweh! Masaw. Feeling beauty dang tumulamin. Kunamilan nakapimpintas damay. Kunamilan no artista dagita babae. Pweh! Apay aya akas tati ibagbaga manakaw. Basta kang gurgurak dagita babae. Da kayong timapan. Ibalkutan daktulangin na. Manong Maso, umay ko man isubli da to malukong yo. Pasensya ata nabayag sa konto na isubli. Yang mun, tapumanaw kan belta. Ni, agungungat kan samat Maso. Pumanaw kan kunak. Kagurgurak akit kitaan ta pa na grupo pamberta. Hala, apay, anyat kaguram kanya kaya. Awan matmadyo nga inaramit ko kanyam. Basta pumanaw kan. Tawan ganas ko ang makisaritakin ka. Ay, Maso, naimbag ta na sabat ka. Alaan kan tuman aninong ti anak mi iti asawa. Manjak! Pagan alok ko ma. Kan di ka wal makisarsarita kanyak, Jaya. Nagalas na pa na grupo-rupam. Madurmanakin ka. Ala, apay ngay akas namot ng tibagbaga, Maso. Feeling beauty ka mga babae. Walang mission libres ka mo. Sadista. Nan, agisi ka titalan kun Agisi ka. Tadapay papanak. Maso, andapay mula man natin. Gumatangak man tay pangpakbet. Di na man kasasarita, Alisa. Nagalas tumot lang aramid mo. Ha? Kung mo lang nakapimpintas ka man. Kakamuro kan tumula padak. Ala, apa yan? Anyat basol ko kan kamaso. Apay nga agkakasakit mo tandang iti ibagbagam. Basol mo ti ginagraraman mo. Kung di pili ka iti lalaki, saan ka mo't anapintas? Maso, no nasakitan ka iti panang paay ko kan ka idi, pasensyakan. Aklunam ko matigasat mo. Ay, saan ka pagan ano? No di na kayat saan lang? Nakarkano pa asang ka kayat, Alisa? Nagalas taramid nyo, babae! Apay nga tangakas diyan matan ni Maso. Soplado matan na. Wan nga raw balasang kaw. Di na kayat akasarita ti uray asino a babae. Ubing man wan no balasang. Uray bakit kasla kagura na aming idan. Ala, apay nga tangay. Ay, kapo siguro iti kanayon na apan nakapaay iday balasang kaw. Kanayon kumat abagbagaan, ngam awan mo't denggan na. Sapay kurso na di akpay matangarud. Ha? Agpaisaw? Kurso na dam jay anak ko, Berta. Awan na, ngamahan yung nga ibagbaga. Hindi pa lang nga kurso na di ak nga mainlim-limot ko lang. Hanmat ngamin nga mabalin nga agaram te babay. Ha? Urorayak nga agaram ni masaw kanyak, ngamahanak mat nga araman. Anya? Di yuman idildil da Berta, nana. Ay naanak ko, nasingpot abalasang ni Berta. Nagagat pa'y, kan napintas mo. Ura man isunti ka pintasan dito lubong, jak pagan ano. Anya, ay suus armam ka di. Sigurado nga aklunan na kaday jay. Manjak nga raw. Apa ata ipilit yun, nanang. Di ka nga ron agungat, anak ko. Dagulit ka ito mga amin. Jakong pagan ano, dagita babae. Nalang, adakad do kasi mangpet. Nubiak, ni Sunshine. Nay, nagpintasan a baba ito'y nubya manakaw. Ay isumra ka, balasang ko. Agyaman na, nana. Ha? Bakla ni Sunshine, nanang. Sana madlaw. Ngamin, napintas. Kun sexy. Gwa. Pasensya ka yun. Nubading, tinobya ti anak yun. Agin inayat kami ngamin kinimaso, nana.
Apay ngay, ani Di da ka di paan, iti kahit kung aramidan na lang. Naimbang ni Sunshine, tadinak pinarigat anang aram ken kwa na. Sana kas kadagit a babae anak kapilpili da. Che! Anak ko. Lumabalin la ko mga ikasar ko ni Sunshine, aramida ko. Anya! Sorpresa ni Sunshine ita. Jack, imbaga tiyo umay ko dita parlor na. Ay nga, nagmayatag pasaglot yung kadali. Wa, Hindi ka nakuti ang galing. tiawanan ba na Sunshine? Sunshine! Anya ti kaya't asaunday tayo. Oh, maso honey. Si Kawat Gayam. Asino day ta lalaki? Boyfriend ko. Anya? Lukasta? Saan la siyak ti boyfriend mo? Ay na. For your information, saan ka ngagmaymay sa dito pusok? Sa anak asanay. Ado kayo, maso. Anya? Walang kit, hops. Ha? Di ka gungat, maso. Taawan karbengam. Laglagi pam, asikati ka udyan adimteng kanyak. Kat no di ka makaanos. Go! Go! Go away, maso! Wan! Talaga asinaan kan. Tadyak laing pagarop, alalakiro kagayam. Hello, Maso! Agpakoko ka. Ah? Di ka madanagan, tahang ka nga singiran itinangin na. Ay, sige mga rod. Kahit ko ang marelax lagi ti kukok. So, sige man lang. Ngala, kukwan na kon, Berta. Naglamuyo mo tinti dakulap mo, Berta. Dinakman nga bulaan. Nagkarsang tupay dagito, imak. Ah, Datanal pasan dita, imam. Timatan sa kamti sumaruno nga kukuak. ah, madam naman, Berta. Agpinatpat tapay ti ima. Ala! Apa yan nga? Kahit ka kumakarman. Ngam, mga no paayan nak. Mabuti nga kung ama paay, Berta. Ay na! No ag-aram ka kanyak. Kasartan, Maso? No kasta? Kayat nak? Ag-aram ka pa'y atap no masong batak dita. Ah? I love you, Berta. I love you to, Maso. Agpeso? Awan nga, Rudish. Ay na, agyaman nak. Oh, Jak nas baalan, ti kinaragsak ko iti daydi agundaway, takunak no aglaklakaya kun abaro. Nagkasar kami nga rod ka ni Berta, kat ita addan 5 nga anak me. Naragsak kami kan ni Berta, tagin inayat kami. Nagdungo kan nagagat nga asawa, isama ko na kasya kun ti karagsakan na babae, dito'y rabaw ti daga. Alakastan, to'y pagayam mo, Maso. Kablaawan ka pagayam, Maso. Tanakasarak kamatlaangan, iti talaga aparakan ka. Di husto jay ko na ni nanang mo, adumteng tulat tatay talaga na ikari parakan ka. Agganat kan tumot ide. Imanay pa yan, anang gurguraam kadagiti babae, ti kanayon apan nakapaay mo ide. Ngam tinapatag, naragsak ka, iti sidong ti pamilyam. Kat saan mo siguro nakagura dagiti babae ita. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Maso, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose parity script kan drama ni Jenna Almoite.
agyaman kami, kan Diyos tagngina kada kayo. Amen.